¿Cómo voy a acabar? Si hoy siento que nada me falta, a veces continuar, fingiendo que puedo explotar. Las piernas se me están doblando. No sé si pueda respirar. ¿Y qué me pasará si salgo huyendo de este encanto? ¿Cómo imaginar que tú me quieras acabar? Oh, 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 oh. No hay forma en que pueda escaparme. Oh, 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 oh. La inercia me regresará. Oh, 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 oh. Las piernas se me están doblando. Oh, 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 oh. No sé si pueda respirar. No sé si pueda respirar.